Karibu, karibu. Ego, wageze mu gakino k'ubuzima. Murakoze cyane. Ego, hama nabonye watoye amahera hajya, y'amahera asa yiwawe. Reka reka, nta mafaranga natoye, n'agapapuro nari ntoye z'amahera. Clinton, mukuru wawe ndabonamo imbaraga zidasanzwe. Yarubahuza akora kuri ujya mudari gusa. Icyo no gutuma murondere mwicarane, hama umuyagishe wumva icyo avuga, kuko njya ndamukeneye mu muryango wacu w'agakino k'ubuzima. Subona ka kanimero watana wa munsi ejo igihe dushwanye, nagomba ntayo ubaza ngo cangumije mu nzu yawe n'igiki. Naragiye ntora ka kanimero, ndatelefona bariya abantu nahamagaye uno munsi, bampaye rendez-vous, barambwira ngo bakeneye kuduhereza amafaranga. Ya mafaranga we nugomba utange miliyoni 2 kubera itongo, ariko ayo mafaranga ashobora kuzotuma tugura amatongo n'amatongo, Bujumbura yose ikaba iyiwacu. Reka ndakwereke abakobwa babiri canke batatu abo namaze kurungika muri Saudiya kugira uvyemere. Oya, ni ishyirahamwe iri hamwe ifasha abantu baba bifuza yuko bogenda muri bino bihugu. Ah, none mwebwe Ntabwo ari iyo mugiyeyo mumarayo imyaka ingahe kugira mugaruke mu gihugu canyu c'u Burundi? Ego, mu bisanzwe n'imyaka 2, ariko ubishakiye urashobora kwiyongera. Nk'umugabo fashe ijambo yuko niwakwihenda ugakora ikosa, ugakurikira umuntu yagutelefone kuri izo nimero, ugiye kuronka amaronko, mwana wa mama, jewe nawe ntituri kumwe. Ngo iki? Umviriza ndakubwira, ubundi rega n'ubundi sinari n'umugore wawe, ubundi sinari narigiriye anarenga ngo ndakugisha inama gusa kugira ndabe yuko twova muri kajya kazi, tukava muri burya bukene, tugasubira tugatera imbere. Nimba rero utabikeneye, ndagiye, kandi ndaronka n'amafaranga ntuzunondere. Ndagiye, n'ubundi sinari umugore wawe. Umariye asikiye gariwe.